Dicen que los muertos descansan en paz, hasta que alguien interrumpe su sueño. Yo lo olvidé aquella noche en que, impulsado por el alcohol y la vanidad, juré robar el anillo del dedo de una difunta. Hoy, después de tantos años de noches sin consuelo, sé que fue el peor error de mi vida, porque a veces no robas un objeto, sino el mal, la deuda infinita que viene con él. Era verano, a mediados de los 90, una noche sofocante, sin una pizca de brisa. Los grillos cantaban sin descanso, con un sonido punzante que perforaba la quietud. Los perros dormían bajo los coches y desde cada casa se escuchaba el zumbido constante, melancólico, de los refrigeradores viejos y los suspiros ahogados de la gente que no podía dormir por el calor. Salí al patio a fumar un cigarro y a platicar con los vecinos. En la calle éramos unos 10. Vino, tequila, risas gruesas, rancheras desafinadas. Lo típico de una noche rural en México. Todo parecía igual que siempre. Miguel, el del acordeón, tocaba con dedos torpes una vieja melodía. Las mujeres estaban sentadas a un lado, murmurando sobre una boda que se acercaba, y los hombres bebíamos y repetíamos las mismas historias huecas de cada fin de semana. Pero aquella noche algo se sentía distinto. El aire era más denso, pesado como plomo, como si el cielo se hubiera puesto a esperar, suspendido sobre nosotros, a que una fatalidad se desatara. Y en medio de las voces vacías y el aburrimiento etílico, nació la estupidez que me perseguiría hasta el día de mi muerte. Uno de los vecinos, Salvador, conocido por su lengua fácil cuando se emborrachaba, soltó: «Ya no hay hombres valientes, puro cobarde de botella. Ninguno se atrevería a entrar al panteón a medianoche, mucho menos a sacar algo de ahí». Todos se rieron, con ese humor cruel de pueblo, menos yo. Tal vez porque siempre quise demostrar que no era un miedoso, o quizá porque ya estaba lo suficientemente envenenado por el alcohol para no distinguir la valentía de la necedad. «¿Y qué demonios quieres que saque?», le pregunté, sintiendo que mi propia voz sonaba ajena. Salvador me miró con esa sonrisa burlona y de superioridad y dijo: «Un anillo, del dedo de un muerto, de la tumba vieja, la que está en la sombra perpetua detrás de la iglesia». Las risas se volvieron afiladas. Alguien dijo que no me atrevería, otro que el alma se me quedaría atrapada en el camino. La esposa de Miguel se persignó 3 veces, con un gesto rápido y supersticioso, y murmuró: «No bromees con eso, ese lugar está maldito por el dolor». Pero yo solo me levanté, apuré el trago de golpe y dije: «Ya verán quién es el cobarde». Debí irme a casa, arrepentirme de la fanfarronada. Debí reírme con ellos y decir que era una broma. Pero el orgullo, ese veneno lento, es un demonio que devora la razón más rápido que el alcohol. Antes de que me fuera, don Juan, el más anciano y respetado del barrio, me tomó del hombro. Su rostro estaba arrugado y seco como la corteza de un árbol que ha visto 100 sequías, y sus ojos eran hondos y turbios, como pozos de agua estancada. «Hijo», dijo con voz ronca y temblorosa, «¿sabes de quién es esa tumba?». «No, ni me importa», le respondí con una insolencia que hoy me quema. «Era de Milena», susurró bajando la voz. «Una muchacha comprometida, hermosa, que murió joven, un día antes de casarse. Dicen que tomó veneno por una pena oscura, pero nadie supo la verdad. Llevaba un anillo de oro puro que su prometido le había regalado, una joya para la eternidad. La enterraron con él, porque nadie, por temor, se atrevió a quitárselo. Lloró 3 días sin parar antes de morir. Y luego vino el silencio. Solo el silencio. Cuentos de viejas. Zanjé soltando su mano. «No vayas», repitió más serio que nunca. «Quien toma algo de los muertos tiene que devolverlo, y los muertos siempre piden, siempre exigen más de lo que les quitaste». Pero ya no lo escuchaba. Caminé hacia el panteón solo, sintiéndome estúpidamente invencible.
El aire olía a polvo, a sudor fermentado y a miedo incipiente, y a lo lejos un perro aulló, largo y quejumbroso, como si supiera a dónde iba. La puerta oxidada del cementerio crujió, un sonido gutural que me susurraba: «No entres». La empujé con la fuerza de mi orgullo herido. Llevaba una lámpara pequeña y la botella de tequila ya tibia en el bolsillo. El camino era más corto de lo que recordaba. O tal vez caminaba demasiado rápido, empujado por una fuerza que no era la mía. Sentía como si algo me jalara hacia adelante. La luna estaba llena, una luna de leche, pero las nubes la tapaban constantemente, dejando todo a medias sombras, a incertidumbres visuales. Las sombras se movían a mi alrededor, se alargaban y encogían, aunque no soplaba el viento. Las tumbas guardaban un silencio espeso, antiguo, pero mi corazón no. Latía tan fuerte que parecía querer salir del pecho, golpeando mis costillas. Fui directo a la tumba vieja detrás de la iglesia, la de las paredes agrietadas, como heridas abiertas, y la puerta de hierro oxidado. La iglesia se alzaba en penumbras, el muro cubierto de musgo húmedo y la cruz superior torcida por el tiempo. Detrás, entre maleza áspera y espinas, encontré la tumba. Parecía abandonada desde hace décadas, una cicatriz en la tierra. Me quedé frente a ella y me repetí, con una voz interna que no me convencía: solo es tierra, piedra y huesos viejos, nada más. Pero la piel me gritaba que no era así. Metí los dedos bajo el cerrojo y levanté la tapa lentamente. La tierra seca cayó sobre mis zapatos y un olor frío a humedad profunda, a moho y podredumbre milenaria me golpeó el rostro, nauseabundo y dulce a la vez. Dentro todo era oscuridad impenetrable. Alumbré con la lámpara, una caja estrecha, vieja, comida por la humedad. Dentro, restos de un vestido blanco, deshecho y amarillento, sobre un esqueleto incompleto. La tela se desmoronaba en polvo, pero algo brillaba con un destello frío bajo la luz. Allí, en el dedo de la falange huesuda, vi el anillo, un aro de oro delgado, apenas visible sobre el blanco amarillento del hueso. Me incliné para quitarlo, pero no se movía. Tiré con fuerza, con desesperación. El dedo parecía resistirse, con una fuerza espectral. Jalé más fuerte, cegado por el pánico, y entonces escuché un suspiro, un sonido sordo, helado, justo al lado de mi oído. Me congelé. No supe si era el viento que había llegado finalmente o la misma tierra. Mi corazón golpeaba tan fuerte que casi dolía. Sujeté el borde de la tumba, temblando. Tiré una vez más. El anillo se soltó de pronto, frío como el hielo recién sacado. Lo sostuve en la palma, sucio de tierra, solo para probar que era un hombre de palabra ante mis propios demonios. Pero en cuanto lo tuve, sentí algo extraño, como si la piel de mi mano se me tensara, como si el oro estuviera vivo, como si el anillo mismo respirara, enviando frío hasta mi médula. Cerré la tumba de golpe. Las puertas chirriaron solas al cerrarse, un lamento metálico. El sonido del hierro contra la piedra me retumbó en los oídos, un eco de sentencia. Caminé de regreso más rápido de lo que creí posible. A mitad del camino, escuché un ruido detrás de mí. No quise voltear, pensé, un gato, un zorro, el alcohol. Pero el sonido no cesó. Algo arrastraba. Pasos lentos, pesados, rítmicos, como si alguien caminara con un vestido largo y húmedo que se frotaba contra el suelo. Me detuve. Silencio. Volví a andar. Los pasos siguieron, siempre al mismo ritmo espectral, siempre detrás, como una sombra que no te alcanza, pero que nunca te deja. Miré atrás. Nada, solo polvo de luna y sombras. Pero a lo lejos, donde estaba la iglesia, vi algo blanco moverse, deslizándose a ras de suelo. No esperé a ver qué era. Corrí con el anillo apretado en el puño, como una brasa helada. Llegué a casa, dejé el anillo sobre la mesa y caí en la cama. Eran casi las 3 de la mañana, las manos negras de tierra, el olor a tumba pegado a la piel.
A la mañana siguiente el sol ardía y la cabeza me estallaba. El anillo seguía ahí, un punto de oro en la madera. Pensé en tirarlo, pero el orgullo y la necedad me ganaron. Lo llevé con Salvador. Se rió con fuerza, me felicitó con envidia. Todos decían que estaba loco pero valiente. Me dieron tequila y comida. Parecía solo una historia más para contar en la cantina. Pero don Juan me observaba desde lejos. No dijo nada. Su mirada lo decía todo, un mensaje silencioso. Sé lo que viene. Esa noche llegó rápido, demasiado rápido. Soñé que estaba de nuevo en el panteón, la tumba abierta como una boca, y de ella salía una mujer vestida de blanco, una tela deshecha. No tenía rostro, solo un velo opaco que cubría la nada, la ausencia. Caminaba hacia mí sin decir palabra, extendiendo la mano, una mano de hueso pulido señalando su dedo, vacío. Desperté empapado en un sudor frío, helado. Pensé que era por el tequila, pero en la ventana, donde no había nada, había una marca indeleble. Una mano. 5 dedos marcados con claridad, no en el polvo, sino en la humedad interna del vidrio. La siguiente noche, escuché pasos afuera, en el patio, lentos, deliberados, como buscando algo perdido. No quise mirar. Me tapé con la cobija hasta la cabeza, pero los pasos seguían. Paso, pausa cargada de intención. Paso, pausa. Por la mañana no había huellas en el suelo de tierra, solo una flor blanca, de las que crecen en la maleza de los cementerios, puesta cuidadosamente sobre el umbral de la puerta. La tercera noche alguien tocó la puerta, 3 veces secas. Toc, toc, toc. Me quedé inmóvil, mirando la madera. Silencio. Luego otra vez. Toc, toc, toc. No abrí. Me senté en el suelo, la espalda pegada a la pared, y esperé que la locura se detuviera. Cuando paró, escuché una voz, femenina, suave, como un susurro filtrado desde las paredes mismas. ¿Dónde está mi anillo? La cuarta noche, el perro aulló con una desesperación inhumana. Salí al patio. Miraba el anillo sobre la mesa, con el lomo erizado. Se echó hacia atrás, temblando incontrolablemente, y no volvió a entrar a la casa. Se quedó afuera, gimiendo hasta el amanecer, como si protegiera la casa de algo. Fui a ver a don Juan. Lo encontré partiendo leña, con una calma que me envidiaba. «Devuélvelo», dijo sin mirarme, con el hacha en el aire. «Antes de que sea tarde, antes de que te lo cobre». «¿Cómo lo devuelvo? No puedo simplemente dejarlo», le pregunté desesperado. «Ve al panteón. Déjalo exactamente donde lo tomaste. Pídele perdón con el corazón deshecho y no vuelvas la vista atrás». Pero no fui. Fui terco, orgulloso hasta la enfermedad. Creí que podía resistir. Creí que era solo miedo, solo el alcohol que me jugaba una mala pasada. La quinta noche fue la peor. Sentí el frío, sentí que alguien estaba de pie junto a mi cama. Abrí los ojos en la oscuridad pegajosa. En la ventana, una sombra definida. Silueta de mujer, cabello largo, vestido blanco y deshecho. Solo miraba, no respiraba, no parpadeaba. Intenté moverme, no pude. Estaba paralizado, una presa de carne en la oscuridad. La luna brillaba detrás de ella, pero no veía su rostro, solo su forma vacía. Quizá pasó un minuto, quizá una hora. No lo sé. El tiempo se detuvo y se licuó. Levantó la misma mano de hueso con el dedo vacío, y susurró una palabra que aún escucho, no con los oídos, sino con el alma, mío. Al amanecer dije basta. Tomé el anillo y fui al río, a la parte más profunda. Lo arrojé al agua turbia. Vi cómo se hundía, cómo desaparecía en el brillo engañoso de la superficie. El río lo tragó, pero no me trajo paz. Esa noche volví a escuchar golpes secos desde dentro de la pared, justo junto a mi cama. Toc, toc, toc. Me acerqué. Pegué la oreja. Un susurro cargado de rencor. «Devuélvemelo». «Lo tiré. Se lo llevó el río», grité al muro. «Mentiroso».
La séptima noche no dormí. Encendí todas las velas, dejé la puerta abierta de par en par y un crucifijo en la mano. A medianoche, la puerta se abrió sola con lentitud, sin viento. En el umbral, ella, la mujer de blanco, sin rostro, pero con el anillo brillante en su mano, justo como lo había visto en la tumba. El mismo anillo, el que había lanzado al río, el que la tierra había tragado. No pude hablar, solo temblaba mientras avanzaba paso a paso. Las velas se apagaban a su paso, no por el aire, sino por el frío que emanaba de ella, una por una, hasta quedar en la oscuridad total. Sentí el frío llenando el pecho, paralizando mi sangre. Me tocó la frente con sus dedos helados, como agujas de hielo. Caí al vacío. No sé cuánto tiempo pasó. Desperté en el suelo, el anillo otra vez sobre la mesa. La mano que me tocó estaba morada, sin pulso, insensible. No la pude mover durante días. Cuando desperté, era otro, flaco, débil, con la mirada perdida y el espíritu quebrado. Dona Estela, la anciana, me llevó a la iglesia. El padre Pablo me dio la comunión. Rezó sobre mí, pero nada cambió. No estaba poseído, estaba condenado. Estaba endeudado con los muertos. Tienes que devolverlo, dijo dona Estela, con tus propias manos, y tienes que pedirle perdón desde el fondo del alma. Fui a ver al padre Pablo. Me escuchó en silencio, sin juzgar. Luego se levantó, tomó una Biblia, una imagen de la Virgen, y me dijo: arrodíllate. Me puse de rodillas, el cuerpo temblándole. Puso su mano en mi cabeza y empezó a rezar. Vi una lágrima correr por su mejilla. Hijo, dijo al terminar, tocaste lo que no debía tocarse. Los muertos no perdonan fácil, pero aceptan la rendición y el arrepentimiento. Sacó un frasco con agua bendita y la vertió sobre mis manos, mi frente, mi pecho. Ve, dijo, devuelve el anillo. Arrodíllate ante su tumba y pídele perdón, sin orgullo, sin miedo. Si te perdona, vivirás con la memoria. Si no, hizo una pausa grave. Serás suyo para siempre. ¿Cómo sabré si me perdonó?, pregunté con la última pizca de voz. Lo sabrás, respondió, mirándome a los ojos. Los muertos hablan sin palabras, con el silencio de la ausencia. Me dio una cruz de plata pequeña. Llévala contigo, no te protegerá, pero te dará la fuerza para soportar lo que venga. Me bendijo y me dijo: ve, y no te detengas, aunque sientas que el alma se te escapa. Con la cruz en una mano, ya caliente, y el anillo en la otra, frío como la escarcha, fui al panteón. Era tarde, pero aún había luz, la última luz de la tarde. Cada paso hacia la puerta era más pesado que el anterior. Algo me susurraba que regresara, que corriera, que lo tirara de nuevo. Pero no podía. Sabía que si no lo hacía entonces, nunca más podría. Llegué a la tumba. Escarbé la tierra con las manos desnudas hasta abrir el hueco que daba a la oscuridad. Lancé el anillo adentro, escuchando el golpe seco del metal contra el hueso o la piedra. Cerré la tapa con un gemido de la tierra. Me arrodillé sobre el fango y dije en voz alta, sin fuerza ni ponos: perdóname, no sabía el costo. Te lo devolví. Por favor, déjame en paz. Y desde dentro una voz suave, antigua, respondió: ahora me lo has devuelto. Esa voz todavía vive en mi cabeza. Era cálida, casi humana, liberada del dolor, pero no venía de un ser vivo. No sé si me perdonó del todo, pero desde esa noche no volvió, al menos no como antes, aunque algo quedó en mí, algo que me observa desde las sombras perpetuas de mi casa, algo que me recuerda que las deudas con los muertos nunca se saldan por completo. Desde entonces, cuando cae el sol, cierro puertas y ventanas, sellándome. No hay tequila, ni música, ni apuesta estúpida que me haga volver a un cementerio, porque ahora sé que los muertos no duermen,
Solo esperan, con una paciencia infinita, a que alguien toque su puerta. Don Juan me dijo antes de morir: tú fuiste el único que regresó del juego. Los demás desaparecieron sin dejar rastro. Nunca supimos a dónde, pero sabíamos por qué. Dicen que sobreviví al castigo. Yo creo que solo quedé para contar, porque cada año, el mismo día, cuando la luna llena de leche ilumina el pueblo, escucho 3 golpes secos, suaves, pausados, resonando en la madera, siempre a medianoche, y luego un susurro que me atraviesa el cráneo: te recuerdo. Y ahora, mientras cuento esto, sé que volverá. No para llevarme de inmediato, sino para cobrar el interés de la deuda. Recuerda lo que te dije: no juegues con los muertos. Ellos recuerdan más tiempo del que tú puedes vivir.